Tak usah ku takut sebab kau sertaku. Tak usah ku bimbang kau di dalamku. Tak usah ku cemas kau penghiburku. Saat ku lemah kau kuatku. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Sungguh kau hebat, sungguh kau dahsyat perbuatanmu. Di hidupku. Selamat pagi menyadi di dalam Kristus. Shalom ngagai semua kitai. Nyadi pagi tu ku deka ngiring kitai dalam puji serta nyembah. Haleluya. Korabashana yara mama mama yara mama guru mashana. Kurabashalala yara mama mama yara mama. Haleluya. Kurabashalala yara mama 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 mama. Kurabashalala yara mama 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 yara mashalala. Kurabashalala yara mama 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 yara mama. Yara bashana yara mama. Ini yara bashara yara mama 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 yara mashalala. Kurabashalala. Sediaka ati kita ngagai Tuhan. Kurabashalala yara mama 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 yara bashalala. Kurabashalala yara mama mama. Ini yara bashana yara mama. Kurabashala yara mama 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 yara mama. Apai, Nuan amat badas, Pengerindu meruan Ba hidupku. Kami beri terima kasih ngagai Nuan Tuhan. Urabashana Apai, Aku beri terima kasih berkat Nuan saritu disedia Nuan ke aku. Sekali baru Apai Nuan amat badas. Urabashalala ya Rama. Apai. kasih ngagai Tuhan. Ku meri terima kasih Sari tu diberi nuan Nadai nemu abis berkat nuan Tuhan Selalu baru nadai kala Nuan laun nulung aku Besai penaluk nuan sepanjai umurku. Besai penaluk nuan sepanjai umurku. Kurabashalana yara mama. Kuda yara bashalalala yara. Besai penaluk nuan hidup kami Tuhan Jesus. Kurabashadadadada yara mama. Kurabashalalalala. Nuan ti lebih patut nemu Tuhan nama utai ti benung ngachau kami Tuhan datai ngagai Nuan. Tang enggau nya Tuhan ukai nyadi penghalang kami datai ngagai Nuan Tuhan. Nya ti lebih nyadi ke pengering ngagai kami Tuhan Jesus. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan ketegal pemanah Nuan Tuhan Jesus. Berkat Nuan tidak kala habis Tuhan Jesus. Haleluya Tuhan. Enggau nama agi kami malas Tuhan Jesus. Semua ti udah digaga Nuan dalam pengidup kami Tuhan. Haleluya Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Nuan ti selalu ngiring kami Tuhan. Nuan ti selalu mantu kami belebuh maya kami bisi penanggul. Haleluya Tuhan Jesus. Nuan ti selalu ngelempung tiap utai ti nekul kami Tuhan Jesus. Haleluya Tuhan. Terima kasih Apai. Lalu kami deka mai lagu puji ngagai jari nuan Tuhan. Haleluya Tuhan. Nuan berkat ke meh gempuru kami pagi tu Tuhan Jesus. Haleluya di dalam nama Tuhan Jesus semua nyebut Amin. Okay, lagu nombor 2 kita ianya 9 Buah Roh Kudus. Dinga kita o pangan utai dikiraukan Siang malam hatiku tusah oh ketegal dosa 9 buah Roh Kudus dalam Yesus Kristus Anang ninggal siti pan ngai ke enda menyana 1 pangrindu 2 pengaga 3 pemai 4 pengeliat ati 5 penelap 6 pementas 7 penalu 8 9 pemaru ati nagang tubuh diri. Dinga kita, dinga kita opangan utai dikiraukan Siang malam hatiku tusah oh ketegal dosa 9 buah Roh Kudus dalam Yesus Kristus. pengerindu. Satu pengerindu, dua pengaga, tiga pemaik, empat pengeliat ati, lima penelap, enam pementas, tujuh penalu, lapan sembilan pemaruh ati nagang tubuh diri. Sekali baru satu pengerindu. Satu pengerindu, dua pengaga, tiga pemaik, empat pengeliat ati, lima penelap, enam pementas, tujuh penalu, lapan sembilan pemaruh ati nagang tubuh diri. Lapan sembilan, lapan sembilan pemaruh ati nagang tubuh diri. Ku kayu kayu perauku, ku kayu ke seberai, nengah ribut biabang lai serta ombak ti besai, tang perauku nda kala karam, laban aku mai Jesus tama ke dalam perauku, lalu ku selamat sangkai di seberai. Ku kayu-kayu, ku kayu-kayu perauku, ku kayu ke seberai, ku kayu ke seberai, nengah ribut biau balai serta ombak ti besai, tang perauku nda kala karam, laban aku mai Jesus tama ke dalam perauku, lalu ku selamat sangkai di seberai. Lalu ku selamat, lalu ku selamat sangkai di seberai. Haleluya, amen. Haleluya. Rabashalala ya rama mama mama ya rama mama. Rabashalala ya rama mama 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 ya rama shalalala. Kurabashalala ya rama mama. Bala menyadi di dalam Kristus, sekali baru aku mai kita ngenang ke pengawa Tuhan ti udah nyadi dalam penghidup kita. Taja pensuah kita labuh, taja pensuah kita rebah, kita nak tahu sesekali irau, laban Tuhan bisa datai nulung serta ngangkat ke kita. Haleluya, kurabashalala. Ketegal darah ya kita boleh berkat nyentuk ke sehari tu. Terima kasih Apai laban kami tidak kalah suntuk utai. Terima kasih Tuhan. Pengawak nuan dang pegarik nyadi Tuhan. Tuhan, meruan kami ngenang ke pemanah nuan Tuhan. Meruan kami ngenang nuan ti udah diregang ketegal nebus dosa kami semua, Tuhan Jesus. Haleluya, kurabashalalala ya ramama. Kurabashalalala ya ramama. Kurabashalalala. Meruan ku ngenang Tuhan ti diregang ketegal dosa ti udah di. Digaga semua mensia. Chukup meh pengerindu. O Tuhan Yesusku. Dosaku diberesi ngau darah tuchi Nuan. Aku nesal ati. Sekali baru meruan ku ngenang. Meruan ku ngenang. Nuan ti diregang Tuhan. Tuhan ti diregang. Ketegal dosa ti udah digaga semua mensia. Tuhan nuan chukup pengerindu Tuhan. Chukup meh pengerindu. Pengerindu Oh Tuhan Yesusku. Dosaku diberesi ngau darah tuchi Nuan. Aku nesal ati. Nuan mati gantiku. Nuan diregang di palu. Aku ti bedosa tang Tuhan diperinsa laban pengasih Allah Taala. Aku nesal ati. Aku nyerah diri. Ngagai jari nuan Tuhan, gunaka idupku ngereja pengawa nuan. Nuan mati gantiku. Tuhan nuan diregang di palu. Nuan diregang di palu. Aku ti bedosa tang Tuhan diperinsa laban pengasih Allah Taala. Aku nesal ati. Aku nyerah diri. Ngagai jari nuan Tuhan, gunaka idupku ngereja pengawa nuan. Ngagai jari nuan Tuhan. Ngagai jari nuan Tuhan, gunaka idupku ngereja pengawa nuan. Haleluya Tuhan Jesus, amen. Terima kasih Tuhan ketegal regang nuan Tuhan kami agi idup enggau nuan Tuhan Jesus. Ketegal kami belemati ke regang nuan Tuhan, kami agi setia enggau nuan Tuhan Jesus. Haleluya kuraba shalalala ya rama mama. Tuhan keringka ati kami Tuhan. Jadi kemi ati kami sebaka enggau nuan Tuhan. Haleluya Tuhan Jesus kuraba shalalalalala ya rama mama mama. Nuan sanggup diregang ketegal kami Tuhan. Ketegal semua mensia Tuhan Jesus. Amin haleluya Tuhan Jesus. Kami nesal ati ngagai Nuan Tuhan serta kami nyerah diri Tuhan ngagai Nuan Apai ketegal Nuan ti udah berkorban untuk kami Tuhan Jesus. Kereja kami pengawa ajih Nuan di dalam pengidup kami Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, kami nyerah ke gempuru tu ngagai jari Nuan Tuhan. Taja pen kami enda di gereja Tuhan, taja pen kami nadai ulih mindah ke gereja Tuhan Jesus. Tang pengerindu kami tetap ngagai Nuan Tuhan. Ketegal pengerindu ti enda kala abis Tuhan Jesus. Pengerindu Nuan ti enda kala netu Tuhan Jesus baka terusu ai ti enda nemu ngetu Tuhan Jesus. Amin Apai kami nyerah ke semua tu di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Semua kitai nyebut Amin. Shalom enggau selamat pagi ngagai semua nembiak Tuhan baka ke pagi tu. Puji Tuhan kitai betemu sekali baru ba gempuru online. Kitai selamat datai ngagai kitai ke enggau gempuru kitai baka ke pagi tu taja pen kitai begempuru nengah online tu nyadi ditu ku deka madah ngagai kitai gempuru kitai agi terus mengkang dipejalaika ngena online tu laban kitai agi nitih ke atur perintah pia mega kena nyaga kitai semua alai kitai terus begempuru nengah online tu taja pen aku nemu tiap-tiap iku kitai mayuh kitai enti tadi rindu deka begempuru ba gerija ba endur endur kitai ke besembiang kitai ka betemu enggau pangan diri. Tang nadai ngawa menyadi laban kitai mega patut ngasi ke utai ke dipadah perintah ke kitai. Nya alai ke pagi tu menyadi dalam Tuhan Jesus kitai deka ngambi pemakai tuchi tauka jamuan suci. Nya alai aku ngarapka kita udah nyediaka anggur, ai kita sereta mega enggau ruti kita. Lalu kitai deka ngambi jamuan suci nya tauka pemakai tuchi kena kitai ngingatka Tuhan Jesus. Nya alai kitai deka ngambi nya pengudah khotbah aku tu legi. Jadi ngarapka semua kitai sama udah nyediaka ati diri. Nerima jaku Tuhan pagi tu awakka kitai terus digaga sereta dibentuk, ku jaku laut enti nyebut awakka kitai ditempa, dipansap nitihka utai ti dikedeka Allah Taala dalam pengidup kitai. Iya nya tadi nundaka jaku Tuhan sesuai dengan firman Tuhan. Biarlah hidup kita dibentuk oleh firman Tuhan. Amin. Laban Jaku Tuhan nya ulih ngubah kitai, ulih matih kitai, ulih ngajar sereta disiplinka kitai. Amin. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus, pagi tu aku terus enggau siri ti ketiga iya nya ba ba penyerakup ti mai berekat. Tang ba sekali tu iya tajuk khotbah aku iya nya chara besaum tauka begempung enggau Tuhan. Chara besaum tauka begempung enggau Tuhan. Amin. Kitai sama udah bela nemu kesatu nyin suba ku mai ke kitai ba siri ti kesatu inya ba senentang besaum enggau pangan diri enggau diri sama diri. Kedua, besaum enggau Allah Taala. Lalu ketiga tu chara baka ni ku kitai besaum enggau Allah Taala. Baka ni ke kitai ulih besatu enggau Tuhan. Amin. Nya alai bisi empat bengkah tauka empat poin ke deka dibai aku pagi tu ngagai semua bala kitai. Tang sebedau nya aram kitai besampi. Haleluya. Allah Taala Apai kami di serega, kami beterima kasih ngagai Nuan ke pagi tu. Laban Nuan Tuhan udah nyediaka peluang enggau awak tu Tuhan jam tu endur kami begempuru diri sama diri enggau diri sebilik enggau orang bukai. Tuhan kami besampi awakka Nuan terus merekatka kami. Awakka Nuan terus ngajar kami nitihka utai ti ke Nuan. Lalu asuh kami Tuhan nyadi orang ti ngereja ke jaku Nuan, ukai semina iya ti ninga tang ti ngereja. Nya alai Tuhan kami nyerahka diri, runding ati kami, beri kami pemereti sereta runding. Awakka kami Tuhan ulih belemati, ulih merening jaku Nuan enggau lebih dalam agi ngena penemu ti datai ari Nuan. Iya nya penemu dalam ti ari Tuhan. Nya alai Tuhan kami besampi mega ke aku empu ke deka mai jaku Nuan. Aku besampi Apai, awakka dilah aku, mulut aku nyebut utai ti dikedeka Nuan. Awakka Nuan mansutka leka jaku Nuan nengah aku. Tata lalu iri anak Nuan tu ngena kuasa Roh Kudus. Terima kasih di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amin. Amin. Cara kitai begempung enggau Tuhan. Tang ku mai kitai iya nya ngenang mayuh pengerami gawai kitai tentu bebeli ke utai. Au, kitai enda nemu taun tu bisi gawai tauka enda, au kitai ulih pulai tauka enda. Tang suah kitai bangsa Iban ti maya begawai kitai pulai ke menua. Au dia tadi kitai tentu bebeli ke utai. Ukai semina ba kitai bangsa ba uh, orang Melayu ba sida bansa Cina ke empai lama nyambut taun baru sida ai mega bebeli ke utai. Jadi tiap taun kitai tentu meli utai baka ai kutak, baka ai kukula, baka ai uh, macam ai manuk, kue, utai pemakai, gari enggau semua utai ke bukai. Tang menyadi enti kitai berati maya gawai kelebih agi ba kami sebilik. Jadi enti maya kami sebilik begawai, dia tadi kami begempung dalam bebeli ke utai. Siku meli manuk, siku meli babi tauka siku tadi nyua ke duit ngasuh meli. Bisi nya tadi keda meli kue, meli ruti enggau utai ke bukai agi. Nyadi enggau nya tadi semua sama mansut ke belanja. Nya chara begempung dalam ngintu pengerami gawai. Au, siku meli tu nyadi nya berasai lempung lebuh kitai mayuh besaup enggau bebeli ke utai maya hari gawai. Jadi nya meh utai ti nyadi dalam kami sebilik ti maya ngintu hari gawai nya tadi. Pia mega enti lebuh ba uh, kitai bangsa Iban, au enti lebuh maya bisi baka ke chunto nya tadi rabat. Jadi maya rabat tadi tentu bisi duit tulung. Dia tadi diri serumah tauka bala bukai sama betulung. Bisi nya nulung ari bebela, bisi nya nulung begiga, bisi nya nulung ngupa, nulung ke duit ringgit enggau semua utai ke bukai agi. Jadi utai tu tadi kena kitai nama ku kitai nya ngelempungka agi berat tauka belanja maya siku-siku orang ke bisi napi rabat tu. Jadi nya alai manah amat chara kitai bansa, chara kitai begempung, chara kitai besaum enggau pangan diri baka ke uh, ku aku nya tadi. Jadi tang pagi tu baka ni chara kitai besaum enggau Tuhan? Baka ni chara nembiak Tuhan ulih begempung enggau Tuhan? Enti kitai meda maya kitai gawai kitai sama bebeli ke utai. Sama mansut ke belanja. Maya rabat kitai nulung bebela. Nyadi nya chara kitai begempung. Tang ditu aku nanya kitai pagi tu, baka ni ku kitai ulih begempung enggau Tuhan? Nyadi ditu bisi empat poin tauka empat chara ke deka dibai aku ngagai kitai baka ke pagi tu. Ngarap ke semua kitai terus enggau gempuru tu. Sebedau nya aram kitai macha ba dalam bup John ti ke-15 ayat ti ke-1 ngagai ke-10. John 15 ayat 1 ngagai ayat ke-10. Aram kitai sama macha. Aku tu pun anggur ti bendar lalu Apai aku tukang kebun. Iya muai aku ari Iya muai ari aku genap iti dan ti enda bebuah. Genap iti dan ti bebuah dijarau Iya, ngambika dan nya bebuah lebat agi. Kita udah dituchi ulih jaku ti disebut aku ngagai kita. Meruan dalam aku lalu aku deka meruan dalam kita. Dan enda ulih bebuah ngati kediri enti iya enda meruan begempung enggau pun. Baka nya mega kita, kita enda ulih bebuah enti kita enda meruan dalam aku. Aku tu pun anggur, kita nya dan. Orang ke meruan dalam aku lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat. Laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Barang sapa enda meruan dalam aku, deka dibuai baka dan lalu layu, dan ti baka nya deka digumpul, ditikau ke ngagai api, lalu ditunu. Enti kita meruan dalam aku lalu jaku aku meruan dalam kita, pinta sebarang utai ti kedeka kita, lalu utai nya deka dikerejaka kita. Apai aku dimuliaka enti kita bebuah lebat lalu nyadi murid aku. Baka Apai ke udah rinduka aku, baka nya mega aku udah rinduka kita. Meruan dalam pengerindu aku. Enti kita ngasika pesan aku, kita deka meruan dalam pengerindu aku. Baka aku ke udah ngasika pesan Apai lalu meruan dalam pengerindu Iya. Jadi jaku tu sereta tauka genteran ari Bup Kudus pasal Aku tu pun anggur lalu kita nyedan iya. Tu suah didinga kitai. Suah mega kitai ninga orang tadi bejaku ke pasal tu bekobah ke senentang ba pun anggur tu. Nyadi alai nya alai menyadi ke pagi tu ngambi ke kitai mega dikingat ke sekali baru pasal kitai begempung enggau Tuhan. Nyadi baka ti ku aku nya chara kitai begempung enggau Tuhan. Kitai belajar ari Bup Kudus tu tadi. Kesatu, chara kitai begempung enggau Tuhan iya nya meruan dalam Tuhan. Meruan dalam Tuhan. Jadi enti kitai meda dalam genteran ke dibacha kitai John 15 ayat 1 ngagai 10 jaku enti kitai beratika dia leka jaku perkataan leka jaku meruan. Uji kita niat berapa kali disebut dalam Bup Kudus kita Iban. Oh, Bup Kudus kita Iban. Bukai Bup Kudus ah, orang putih eh, ke bukai agi. Dalam Bup Kudus kita Iban, leka jaku meruan ditulis serta dirikut 11 kali. Oh, 11 kali. Jadi Bup Kudus John tu John 15 tu ngulang jaku meruan nya mayuh kali. Nyadi tentu utai ke dia deka dibantai ke John ngagai kitai, orang ke nulis buku John tu tadi iya nya utai ti patut diperatika kitai. Utai ti penting, bisi siti pesan ti deka dibai John ngagai kitai. Iya nya tadi meruan dalam Tuhan. Awakka kitai selalu meruan diau dalam Tuhan. Amin. Baka kitai tadi enti kitai utai nya penting ba kitai. Sema ke jaku baka kitai ngasuh orang nya meli chunto au baka aku ngasuh apai aku meli cabai kering, cili kering tau kena manduk ikan kini kena manduk tai ke bukai. Jadi dia aku madah oh aba ingat lagi meli cabai kena aku manduk tu. Udah ka nurun tadi oh tanduk baru. Ingat lagi meli cabai kering. Au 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 pia pe nyaut. Chunto au. Jadi laban kitai utai nya penting ba kitai, jadi dia tadi kitai selalu deka ngulang. Kitai selalu deka ituk utai nya. Enti jaku kitai nya tatuk au. Kitai deka nandu nya mayuh kali laban utai nya penting. Laban utai nya beguna ke ba kitai. Nya alai, tentu John ngasuh kitai meratika jaku tu. Awakka kitai seruran meruan dalam Tuhan. Nyadi iya deka mai runding kitai, pengidup kitai. Awakka kitai selalu besaum enggau Tuhan. Iya nya chara kitai besaum enggau Tuhan, iya nya meruan di dalam Tuhan. Au. Enti kitai enda begempung, jaku Tuhan madah, enti kitai enda begempung enggau Iya, nama utai ti ku jaku Tuhan? Enti dan enda begempung enggau pun, ku Iya, dan nya deka di tunu, au dan nya deka layu. Lalu dan ke baka nya, dan ke layu, dan ke enggai tumbuh daun, enggai tumbuh buah, enggai mansutka buah. Tentu nya deka dibuai ditunu ke ba api. Enggau terang bendar jaku Tuhan nyebut ngagai kitai. Enti kitai enda meruan dalam Tuhan, enti kitai enda meruan begempung dalam Tuhan, kitai deka dibuai. Kitai deka ditunu. Nadai guna nyimpan pun tauka utai ditanam kena mansutka asil. Uji kitai, enti kitai nanam buah rian belanda, Enti nyenda bebuah tentu kitai deka muah iya. Oh, lima taun udah ditanam agi rumbau. Tujuh taun agi kena mansut ke buah. Tu mina daun rinda aja. Nyadi tentu kitai deka nebang, ngambi kapak, ngambi beliung, ngambi tinso, tebang sekali. Laban utai nya nadai guna. Oh, lebu ngapa kitai nanam? Lebu ngapa kitai udah ngesum iya? Nebas iya, ngidupka iya, nerenakka leka nya. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Enti kitai. Be nama tu begempung enggau Tuhan. Laban jaku Tuhan madik ap iya nya pun lalu kitai tu dan. Nadai kala kitai meda dan kediri pun kediri. Mesti dan deka begempung enggau pun. Nya alai kitai mesti deka begempung enggau Jesus. Kitai mesti deka besaum enggau Jesus, beserakup enggau Jesus dalam pengidup kitai orang Kristian. Lalu enti kitai begempung dalam Tuhan, kitai deka diberkat, mansutka buah, mansutka ulah Tuhan. Buah nya tadi asil empas ari kitai ti begempung enggau Tuhan. Ukai semina dalam duit ringgit, ukai semina dalam pengerai tang enggau utai ke bukai agi. Nya alai menyadi dalam Tuhan, begempung dalam Tuhan deka ngemansutka buah lebih agi. Au. Ukai semina pun ti rumbau. Baka aku agi ingat ke pun sawit ke ditanam aku di rumah din, tak enggai besai-besai. Au. Tentu ka dupa aku nya ila, enti upa mit meh enti dupa enggai besai. Desum enggai besai, nama ti tebas enggai besai laban iya rumbau. Jadi nadai guna nyimpan nya agi. Au. Baka nya mega kitai enti kitai enda begempung dalam Tuhan, enda mansutka buah, kitai tentu mega deka ditebang, dibuai. Jaku meruan. Meruan nya selalu, ukai sekali dua, ukai sekali segala, ukai setaun sekali, ukai mina hari minggu aja. Tang meruan. Jaku meruan nya tadi selalu. Ti jaku kitai Iban, reti ba jaku kitai Iban. Meruan begempung, ku iya. Lalu enti ba orang putih nya tadi nyebut abide in me, ku iya. Abide in me. Reti nya tadi begempung dalam aku. Abide in me ti dalam maksud jaku orang putih dalam reti au kamus sida iya ti mai reti munyi tu. Accept or act in accordance with a rule, decision, recommendation. Ti mai reti jaku Iban nerima tauka ngereja ke nunda ke atur, pemutus sereta utai ti dipadah. Ditu Jesus rekomen ngagai kitai, madah ngagai kitai. Au rekomen ke kitai iya nya selalu meruan dalam Tuhan, diau dalam Tuhan, meruan enggau Iya. Jadi enti kitai meda Reti orang putih a rule decision iya nya nitih, nerima, ngereja, nitihka rule, nitihka utai ke dipadah, nitihka perintah Allah Taala. Perintah ke dipadah nengah Bup Kudus. Tu utai ke dipadahka Tuhan. Tu utai ti patut dikerejaka nuan. Utai ti patut dikereja nuan ku Jesus, begempung dalam aku. Meruan dalam aku. Nya utai ke dipadahka Tuhan ngagai kitai. Nyadi kitai begempung enggau Tuhan reti nya kitai ngasi ke utai ti ku Tuhan. Ditu Jesus recommend anak anu kitai mesti deka begempung dalam Tuhan. Begempung dalam aku, meruan begempung dalam aku. Nya jaku Tuhan nyadi. Ngambika kitai selalu enggau Tuhan, meruan begempung enggau Iya enggau pun, ngambika kitai bisi bebuah. Amin. Lalu ti kedua, iya nya tadi chara kitai begempung enggau Iya, iya nya belalauka jaku Tuhan. Ayat ti ketujuh, meru enti kita meruan dalam aku lalu jaku aku meruan dalam kita, lalu jaku aku meruan dalam kita. Pinta sebarang utai ti kedeka kita, lalu utai nya deka dikerejaka kita. Ditu jaku Tuhan terang madah ngagai kitai, enti kita meruan dalam jaku. Ukai mina meruan dalam Tuhan, tang diatu iya madah meruan dalam jaku. Lalu jaku aku, ku Jesus, perintah Jesus. Jaku Bup Kudus, ajar Bup Kudus, iya nya enti jaku tu meruan dalam kita, pinta sebarang utai. Nyadi ditu, sampi nuan deka disaut oleh Tuhan enti nuan tadi meruan dalam jaku Tuhan. Lalu sampi ti ke nyadi ukai reti ditu pinta sebarang utai. Nyadi tu ukai ukai sebarang utai, ukai reti munyi tu. Chunto, oh aku ka kaya. Aku ka bulih numur. Aku ka kena numur menang bejudi, menang nyabuh. Ukai. Utang utai ti ku sebarang utai ti ku Tuhan. Iya nya sebarang utai ti nitihka jaku Tuhan. Laban nuan meruan dalam jaku Tuhan, lalu enti nuan minta utai ti sebaka sesuai enggau jaku Tuhan, enggau ajar Bup Kudus, enggau janji dalam Bup Kudus, nya deka diberika kita, ukai sebarang utai ti kedeka ati kita aja, tang utai ti sesuai tauka engkeman enggau jaku Tuhan. Nya deka nyadi dalam kita enti jaku tu meruan dalam kita. Laban enti jaku nya meruan dalam kita, kita nemu jaku Tuhan. Kita nemu perintah Tuhan. Nya alai janji Tuhan ke dituntut kita, ti di dikamat, dikamin, dikarapka kita, deka nyadi maya nuan besampi. Au. Maya nuan besampi ngagai Tuhan. Au. Baka chunto, jaku Tuhan nyebut munyi tu, Enggau bakal tauka abi telih, semua penyakit deka digeraika. Enti nuan minta enggau pengarap, lalu nuan jaku, Tuhan, jaku nuan nyebut munyi tu, Au, enggau bakal nuan, enggau abi telih nuan, penyakit aku deka digeraika dalam nama Jesus. Enti jaku Tuhan meruan dalam kita, kita deka nerima kuasa suman ari Tuhan. Chunto, au, chunto iya. Nyadi nya alai orang ke macha jaku Tuhan, jaku orang ke meruan dalam jaku Tuhan deka bebuah lebat. Deka mujur, deka disaut Tuhan sampi iya. Kita meda Mazmur 1 ayat 1 ngagai 3. Mazmur 1 ayat 1 ngagai 3. Beberekat meh orang ti enda nitih ke penemu orang ke jai lalu enda nitih teladan orang ke bedosa ti enda begulai enggau orang ke ngeleseka Allah Taala. Tang gaga ati ke adat Tuhan lalu belematika adat nya siang enggau malam. Orang nya baka kayu ti ditanam ba tebing sungai ti bebuah ninting musin lalu dan iya nadai kala layu. Nah, peda kitai ditu beberekat meh orang ke enda ngereja penyai, enda ngerejaka pengawa ke bedosa, enda nitihka teladan dunya, enda nitihka teladan orang ke bedosa. Ukai reti kitai enda tau begulai, ukai. Tang kitai enda nitihka pengawa. Maya kitai enggau sida, kitai dipeda bebida, enda sebaka enggau sida. Amen. Nya alai orang nya deka diberekat. Enti nuan tadi begulai nitihka teladan orang ke ngeleseka Allah Taala, orang ke enda arapka Tuhan, orang ti mechat Tuhan. Enda tadi nuan enda bulih berekat. Nuan enda beberekat. Au, nuan enda ngembuan uh, berekat ari Tuhan. Amin. Nya alai tadi orang ke gaga ati tang ko ya ditu ayat kedua tang gaga ati ke adat Tuhan. Tang orang ke gaga ati ke adat Tuhan, orang ke seruran rindu ke jaku Tuhan, Orang ke seruran macha jaku Tuhan, orang ke nemu jaku Tuhan tu tadi, jaku Tuhan ke meruan dalam iya, orang nya deka nama? Bebuah ninting musin lalu dan iya nadai kala layau. Ninting musim enda ngira musim nama, musim kemarau, musim saji, iya tetap enda layau. Nama kebuah? Iya orang nya baka pun kayu nya baka ke ditanamka ba ba tebing sungai. Laban iya semampai bisi ai. Enda musin panas, iya selalu bisi ai ari tebing sungai nya tadi. Baka nya meh pengidup kitai orang Kristian maya jaku Tuhan bisi dalam pengidup kitai. Amin. Kitai enda kala kitai enda layu enti kitai bisi jaku Tuhan. Reti nya kitai maya dituntung penusah, maya musim kubit 19, maya musim sakit penyakit, musim nama aja, Kitai enda mudah putus pengarap laban kitai bisi Jaku Tuhan. Laban Jaku Tuhan selalu meransang kitai. Laban Jaku Tuhan selalu ngeringka kitai. Nya guna tadi kitai nyimpan, nya guna kitai tadi ngembuan meruan dalam Jaku Tuhan. Awakka Jaku Tuhan nya tadi ngubah runding kitai. Awakka Jaku Tuhan menuhka ati kitai, menuhka runding ulah kitai mega nyadi ditempa nitihka Jaku Tuhan. Ti baka setiap hari kitai tadi nunda ke gaya siko artis. Tau chunto, aku tu tadi minat ke Michael Jackson. Tau chunto tadi. Oh aku tadi ngena baju baka Michael Jackson, bejugit nunda ke jugit iya, belatih belama. Semua ujung-ujung aku kumbai orang, ih anu nya nu baka Michael Jackson baju iya. Peda deh chara iya pakaian, style iya. Oh peda kita jugit iya baka Michael Jackson. Bejalai baka Michael Jackson. Nyadi aku nyau sebaka enggau Michael Jackson. Pia mega enti jaku Tuhan seruran dibacha kitai, seruran ditemu kitai, runding kitai seruran berundingka jaku Tuhan, pengidup kitai tentu diubah nitih sesuai enggau jaku Tuhan. Nya iya. Nya alai penting beguna kitai mesti bacha ke jaku Tuhan. Ngambika kitai ditempa nitihka jaku Tuhan, nitihka ajar Tuhan. Min ulah kitai, chara kitai begulai enggau orang, chara kitai nya kitai dipeda baka jaku Tuhan. Amin. Nya deka mai berekat ngagai nuan sereta mai berekat ngagai menua enggau orang bukai ti ngelingi nuan. Nuan nyadi ke saluran berekat. Lalu ti ke, uh, ti ketiga, yang kedua hidup belalau ke jaku Tuhan. Lalu ti ketiga tu ngembuan ulah karakter Tuhan. Ngembuan ulah tauka karakter Tuhan. Jadi ayat ke-9, baka apai ku udah rindu ke aku, baka nya mega aku udah rindu ke kita. Meruan dalam pengerindu aku. Enti kita ngasi ke pesan aku, kita deka meruan dalam pengerindu aku, baka aku ke udah ngasi ke pesan apai lalu meruan dalam pengerindu iya. Jadi ditu Jesus madah ngambika kitai baka iya ti meruan dalam pengerindu Apai. Iya deka ke kitai mega meruan dalam pengerindu iya. Iya mega meruan dalam pengerindu ke kitai. Laban Jesus nya pengerindu. Nya alai iya deka kitai seruran diau dalam pengerindu Tuhan. Pengerindu Tuhan ti dibantaika iya nengah pemati iya ba kayu regang. Karakter Tuhan. Iya nya pengerindu. Rindu nya karakter Tuhan. God is love. Tuhan nya pengerindu. Nadai utai ulih uh, nama ko kita ngubah karakter Tuhan laban karakter Tuhan endang pengerindu. Au, nya lah Jesus deka kita selalu di dalam pengerindu iya. Ngambika kita mega sama baka iya. Sama deka ngembuan pengerindu tu. Nya alai karakter pengerindu patut dikembuan kitai. Maya kitai ngembuan pengerindu ti datai ari Tuhan, kitai deka merening orang baka gaya Kristus. Lebuh kitai meda orang nya dalam penusah, kitai merening iya enggau mata Jesus, ngena kaca mata Tuhan. Ngena cheremin mata Tuhan, kitai meda orang. Nya alai, maya kitai meruan dalam pengerindu Tuhan, Pengerindu Tuhan deka menuhka ati kitai, lalu kitai deka rindu ke orang bukai. Nya alai ku aku ba minggu nyin suba, rindu ke pangan diri. Rindu enggau pangan diri. Pengerindu ke datai ari Tuhan ti ngemendarka kitai ulih ngerindu orang bukai baka Kristus rindu ke orang. Laban chara dunya rindu baka tu, nuan rindu ke aku, Lalu baru aku rindu ke nuan. Ti nuan jai enggau aku, aku enggai rindu ke nuan. Tang Tuhan enda baka nya. Tuhan tetap rindu taja pen nuan. Au, taja pen nuan bedosa, Tuhan tetap rindu ke nuan. Tang nuan ngempu pilihan sama ada sama ada nuan tu tadi deka arap ke nerima pengerindu ari Iya. Nya alai Tuhan endang pengerindu. Pengerindu iya ke kitai semua. Mati ke kitai. Diregang ke ngagai kitai. Jadi, kitai deka ngembuan penyinu enggau pengerindu tu. Maya kitai meda orang nya dalam tusah, kitai meda iya enggau mata Tuhan, ati Tuhan bisi dalam kitai. Iya nya karakter Tuhan ti rindu. Amin. Laban pengerindu tu tadi ulih negu pengidup orang. Laban pengerindu tu tadi ulih ngubah. Ti kitai meda pengerindu Tuhan ulih ngubah sistem dunya tu. Pengerindu Tuhan ulih ngubah dunya tu. Inya Jesus Kristus mati ke kitai, ngampun dosa kitai. Pengerindu Jesus ulih ngalahka kuasa dosa. Lalu pengerindu Kristus ulih ngalahka kuasa pemetang. Tau. Nya alai bisi jaku Tuhan nyebut munyi tu. Love cover multitude of sin. Jak uh, pengerindu ulih mungkur tauka ngelamun penyai. Nya alai beguna amat pengerindu. Nya alai Jesus madah uh, ba dalam sempekat baru keterubah rindu ke Allah Taala nuan enggau pengambis ati nuan. Lalu kedua rindu ke pangan diri. Nya. Dua iti tu pemadu besai pesan ke dibai Tuhan Jesus Kristus. Ti nuan rindu ke pangan diri, nuan takut ngereja dosa ngagai orang. Enti nuan rindu ke menyadi nuan tu, nuan enggai bejai iya. Enti nuan rindu ke uh, siku tu, nuan enggai medis ke iya, nuan enggai begedi ke iya, nuan enggai bemunsuh enggau iya, nuan enggai bedendam enggau iya. Laban pengerindu. Pengerindu nadai nyimpan dendam. Pengerindu nadai chemburu. Pengerindu nya sabar. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus. Penting amat kitai ngembuan karakter Tuhan. Baka ni ke kitai ngembuan karakter Tuhan? Iya nya ba Tuhan siku aja. Pengerindu ti nadai tatak. Pengerindu ti nadai taka. Iya nya pengerindu dikembuan Jesus Kristus. Ari pengerindu Allah Taala ke bisi dalam kitai, kitai ulih ngereja pengawa ti badas. Amin. Ulih orang ngereja pengawa ti badas nadai pengerindu ari Tuhan. Ulih. Awak ke minta dipeda dunya. Awak ke dipeda orang bukai. Ngambi ke iya tadi dipuji. Tang enti nuan ngaku bisi pengerindu Tuhan dalam kitai, kitai deka ngereja ke pengawa ti badas nya tadi out of love ti pansut nengah pengerindu ari Allah Taala. Pengerindu Allah Taala ke bisi dalam kitai deka dipansutka kitai au nengah pengawa ti badas. Baka nya iya, nya kitai orang Kristian. Ukai kitai ngereja pengawa ti badas nya tadi minta puji orang. Laban pengawa ti badas dikereja kitai iya nya tadi ti disungkakka pengerindu Allah Taala. Ti jaku orang putih nyebut munyi tu. Love of God drive drive us to do good work. Au. Pengerindu Allah Taala ti nyungkak ti nujuk kitai awakka kitai ulih ngereja ke pemanah. Utai nya deka nyadi secara automatik. Iya ti deka meri nuan pengering. Iya ti deka meri nuan daya au deka ngereja ke pengawa ti badas. Enggau nya, pengawa ti badas ti dikereja nuan nya tadi deka penuh enggau pengerindu, lalu dia nuan deka lantang. Ukai semina nuan ngereja pengawa ti badas, oh kereja baka nya aja. Oh, ngambika bisi dipuji, ngambika bulih ungkup, bulih upah enggau ti ke bukai agi. Epesus 2 ayat ke-10. Laban kitai digaga Allah Taala ditempa Iya dalam Jesus Kristus, ngambika kitai ngereja pengawa ti manah ti udah disediaka Allah Taala ke kitai nyadika jalai pengidup kitai. Nya. Kitai ngereja pengawa ti badas laban nya endang udah ditempa Tuhan. Kitai ditempa, kitai digaga oleh Tuhan ngereja ke pengawa ti badas. Nah, nya meh tuju kitai ada ke dunya ngereja ke pengawa ti badas. Nya alai kitai patut begunaka pengerindu Allah Taala. Awakka nya nulung kitai lebih rindu ke orang bukai, rindu ngereja pengawa ke badas. Baka ba Covid 19 tu, ti kitai iya tadi meda orang nya tusah, kitai deka meri bantu ngagai sida laban pengerindu Allah Taala ke bisi dalam kitai. Kitai besampi minta pengerindu Allah Taala menuhka ati kitai. Lalu kitai besampi awakka Tuhan tadi ngirika pengerindu Iya, lalu pengerindu Iya nya deka nama kitai nyungkakka kitai ngereja pengawa ti badas. Laban ari pengerindu nuan nya, ari pengawa nuan nya ti nyaup orang, iya ulih negu pengidup orang. Baka Jesus ti ulih negu pengidup nuan enggau aku. Amin. Nengah pengerindu Iya ke kitai. Amin. Nya alai kitai patut share His love. Bekunsika pengerindu iya. Nunjukka pengerindu iya ngagai orang. Ukai ngena jaku kitai tang ngena pengawa enggau kereja kitai. Nya alai ti kitai nemu bisi orang ke patut ditulung kitai menyadi tau ambi peh peluang endur kitai show the love of God. Kena kitai mandangka, ngirika pengerindu Tuhan ngagai orang bukai. Awakka pengidup sida iya mega deka ditegu ulih pengerindu Tuhan. Iya nya nengah nuan enggau aku. Nengah nuan enggau aku. Amin. Nya meh ti ketiga. Au. Ngembuan ulah enggau karakter Tuhan. Lalu ti penudi keempat iya nya idup Kudus ngasika pesan Tuhan. Idup kudus ngasika pesan Tuhan. Ayat ti ke-10, Enti kita ngasika pesan Aku, kita deka meruan dalam pengerindu Aku, baka Aku ke udah ngasika pesan Apai, lalu meruan dalam pengerindu Iya. Nyadi ba bahagian ke depan nya, A, enti kita ngasika pesan Aku. Au, nya baru kita meruan dalam Aku. Enti kitai deka begempung enggau Tuhan, chara iya, iya nya idup kudus, ngasika pesan Tuhan. Nama kebuah aku nyebut idup kudus? Laban pesan Tuhan ngasuh kitai idup kudus. Pesan Tuhan endang enda ngasuh kitai bedosa. Taja pan kadang-kadang kitai bedosa, tang ingat menyadi, pesan Tuhan ngasuh kitai diau enggau idup kudus. Nya alai iya nyelamat nuan nyelamatka nuan enggau aku ari dosa. Laban awakka nuan enggau aku enda ditinggang penyalah agi. Awak nuan enggau aku enda bepenyalah agi. Awakka kitai blameless, ku jaku orang putih. Nadai silap, nadai salah, nadai dosa. Ngambika nuan enggau aku enda diukum. Nya pesan Tuhan idup kudus. Enti kitai meda dalam sempekat lama, au, perjanjian lama, Adat Lewi 11 ayat ke-44. Aku tu Tuhan Allah Taala kita, lalu kita enda tau enda kudus laban aku kudus. Ayat ke-45, Aku tu Tuhan ti mai kita pansut ari menua Ejip, ngambika aku nyadi Allah Taala kita, kita enda tau enda kudus laban aku kudus. Oh, jaku Tuhan nyebut ditu, laban aku tu. Oh, aku tu Tuhan ke mai kita pansut ari menua Ejip. Iya bejaku ngagai orang Israel ti mansutka sida ari peng, peng, ah, nama nya? penghambaan, ulun ba menua Ejip. Lalu diatu Jesus udah mai nuan enggau aku pansut ari dunya pemati, iya nya dunya pemetang, iya nya hamba dosa, penghambaan dosa. Nyadi iya udah mai nuan enggau aku pansut ari pengidup ke bedosa nya. Lalu diatu iya madah ngagai nuan enggau aku, Aku tu Tuhan ti kudus, nya alai kita patut diau kudus. Kita enda tau enda kudus enti kita deka ngambi aku nyadi kala tala. Ku iya, enti kita deka be-Allah Taala ke Tuhan, enti kitai deka be-Allah Taala ke Allah Taala ti idup, iya nya Allah Taala ti bendar, Jesus Kristus, kitai patut diau kudus. Tu chara kitai begempung enggau Tuhan, idup kudus. Ukai mina ba perjanjian lama, pia mega engka kitai berunding, oh nya semina ba sempekat lama, diatu kitai idup ba perjanjian baru. Kitai meda ba perjanjian baru 1 Peter ayat ke-1, 14 ngagai 16. Diau baka anang mit ke ngasi. Anang nurutka pengingin kita ti jai baka lebuh kita ke apin nemu Allah Taala suba. Tang intu diri kudus dalam semua utai, laban Iya ke ngangauka kita kudus, laban endang udah ditulis, Diau kudus, laban Aku kudus. Peter, iya ke nulis bup Peter tu, surat Peter, madah, Baka ke udah ditulis, laban endang udah ditulis, iya nya ba Sempekat Lama, endang udah ditulis, Diau kudus laban Aku kudus. Tu jaku Tuhan ke ba uh, adat Lewi nya tadi. Diau kudus laban Aku kudus. Enti tu enda beguna ke ba kitai orang Kristian ke sehari tu, nadai guna Peter nulis ke jaku tu ba surat iya. Nya kebuah laban kitai patut diau kudus. Laban kitai diatu udah begempung enggau Tuhan. Begempung enggau Tuhan ti kudus. Begempung enggau Tuhan ti tuchi. Tuhan ti enda rinduka penyalah. Tuhan ti enggai ke dosa. Utai ti dikenggaika Tuhan iya nya dosa. Ukai orang ti bedosa, tang dosa. Jesus rindu ke semua mensia. Semua orang ke bedosa. Tang iya enda rindu ke dosa. Nya bida iya ditu ti kitai berati. Tuhan rindu ke orang. Orang nya bedosa. God love sinner but he hate uh, sin. Dosa nya ti dikenggai ke Tuhan, ukai orang. Jadi nya alai nuan enggau aku orang ke bedosa dulu suba. Tang diatu nuan enggau aku tegal pengerindu iya, ketegal nuan ti arap ke iya, Nuan diatu udah dibai ngagai Perintah Allah Taala. Nuan diatu udah diselamatka ngagai Perintah Penampak, iya nya diau di dalam Tuhan Jesus. Au. Nya alai ditu Peter terang madah, diau baka ne mit. Awak kitai baka ne mit ningaka jaku ngasi. Anang nurutka pengingin kita ti jai, ku iya. Anang nitihka agi pengawa kitai ke jai dulu suba. Anang nitihka pengingin ati kitai ke empai ngelala Tuhan. Pengingin ati ke sebaka enggau orang ke enda ngelala Tuhan. Nama bida kitai enggau orang enda arap? Nya alai menyadi, pengidup kitai ti lama patut nadai agi. Pengidup kitai ti lama patut dibuai. Ulah kitai ti lama patut dibuai kitai. Tang diatu kitai udah dituchika di dalam. Tuhan Jesus. Kitai nemu Tuhan kudus. Kati ulih kitai begempung enggau Tuhan enti kitai ngembuan dosa? Nadai ulih. Nya enda ulih menyadi. Enti Tuhan ke disembah kitai nya Allah Taala ti kudus, lalu kitai orang ti bedosa, orang ti udah ditebus tang agi ngereja pengawa dosa. Enggai nyadi laban Tuhan enda ulih begulai enggau dosa. Penampak enda ulih begulai enggau pemetang menyadi. Enti pemetang nya bisi dipasang kitai api enti tekelap enti malam tadi kitai enda masang api. Tang maya kitai masang api pemetang nya nadai agi. Nya alai penampak Tuhan tu disema Jesus nya penampak dunya. Jesus nya nerangka pengidup kitai ti petang. Kitai udah diselamat ari kuasa pemetang, perintah pemetang udah dipindahka ngagai perintah penampak. Jesus udah mindahka kitai nengah pemati iya, laban kitai udah ditebus tuchi. Au, udah ditebus nadai penyalah, darah iya ti nuchi muai dosa kitai mensia. Amin. Au. Terang jaku Tuhan madahka kitai, orang ke enda meruan dalam pesan, dalam pengerindu iya, dalam jaku iya, enda ulih begempung enggau Tuhan. Enti jaku John ditu nadai belalai-lalai jaku iya. Ukai baka kitai ke ngiga entelah. Oh, entelah temu beri ulu lungga enda. Tang terang ditu nadai ngena jaku karung, nadai ngena jaku silup. Tang terang Jesus madah, enti kita enda meruan dalam aku, enda meruan begempung dalam aku, Kita deka di buai. Kita deka layu lalu ditunu. Nya alai menyadi. Allah Taala bemunsuh enggau dosa. Iya sanggup meri anak Iya ngambika Iya ulih bebaik enggau kitai. Awakka Iya ulih begulai enggau kitai. Laban Iya deka mai kitai begempung enggau Tuhan, begempung ba dalam perintah Iya. Nya alai Iya meri Jesus Kristus ke kitai. Mati ba kayu regang, dijamah, disipat, diludah, Jesus sanggup nanggung dosa kitai. Jesus sanggup ngantika penuduk kitai. Kitai ti patut mati, kitai ti patut diukum, kitai ti patut dipesalahka. Tang Jesus ngantika nuan enggau aku, ngambi nuan enggau aku nadai ba penyalah agi, ngambi nuan enggau aku ulih tama dalam perintah Allah Taala nya. Nya alai menyadi dalam Tuhan, nya meh pengawa Jesus, pengerindu ke bisi dalam iya. Laban iya deka mai kitai begempung besaum enggau Tuhan Jesus. Nya alai pengidup kitai ke sehari tu udah dituchika Allah Taala. Amin. Nya alai lebuh kitai bedosa, reti nya kitai bemunsuh enggau Tuhan. Kitai ngelaban Tuhan. Nah, ti kitai butang kitai ngelaban Tuhan, ti kitai bula kitai ngelaban Tuhan. Ti kitai bejudi tadi terus enggau pengingin kitai, pengamu ati kitai begedika pangan diri, Tuhan enda ngampunka kitai. Tuhan enggai ke, ke dosa kitai, ukai enggai ke kitai, tang enggai ke dosa kitai. Iya ngenggai ke dosa ti dikereja kitai menyadi. Amin. Nya alai pengidup kitai anang nitihka pengingin ati kitai agi. Au, anang nitihka pengamu kitai, pengangkun kitai ke duit. Ati ti begedi, ati ti bedendam enggau pangan diri. Au, pikir, runding, ulah ti kamah, ulah ti kanyi. Ulah ti enda manah, pikir ti jai, pengawa ke bukai, ke nyabung, bejudi, pengirup enggau utai ke bukai, nya enda patut dikembuan kitai maya kitai udah ditebus Tuhan. Laban diatu kitai udah tama dalam Perintah Allah Taala, iya nya Jesus Kristus. Amin. Nya alai menyadi, kena penutup kitai pagi tu, aram meh kitai nesal ati laban aku nemu semua kitai. bedosa. Kitai enda limpang sereta kitai enda jauh tiap-tiap hari bisi aja dosa kitai laban dosa nya ukai semina utai dikereja kitai tang utai ke dipeda kitai, utai di diperundingka kitai. Nya alai kitai patut datai tiap hari ngagai Tuhan, tiap maya minta pengampunan ari Tuhan, minta Tuhan ngampunka semua penyalah kitai. Amin. Ngaram kitai ngesal ati lebuh kitai enda belematika Jaku Tuhan. Kitai enda begempung dalam Jaku Iya. Kitai nadai ngembuan karakter Tuhan, iya nya pengerindu. Nya alai menyadi pengawa Jesus ba kayu regang ti meri dibunuh di meri diri diregang dibunuh. Kelebih agi ke pagi tu kitai deka ngambi jamuan suci ngambika kitai ngingat sereta ngenangka pengawa Jesus Kristus ke udah mati ke kitai, ke udah ngampun semua penyalah kitai. Jesus sanggup dikelese ketegal pengerindu iya. sereta awakka kitai tadi ulih besaum enggau Iya, ulih begulai enggau Tuhan Jesus. Iya udah nebus kitai, Iya udah nebus semua kitai, penyalah kitai. Amin. Awakka kitai tadi meruan ba piak Tuhan. Awakka kitai ulih meruan dalam begempung enggau pun, iya nya ba Jesus Kristus. Aram kitai besampi pagi tu. Aram kitai ngaku penyalah diri, ngaku dosa diri, utai kena engkeman, utai kena lurus di mua Allah Taala. Aram kitai ngaku sebedau kitai ngambi ruti nyadi aku minta kita nyadung ruti enggau ai anggur kita ngagai diri sebilik baka ke pagi tu. Pegai nya ti kita udah Aram kitai ngesal ati ba mua Tuhan. Amin. Aram kitai ngeluangka masa tu ngaku penyalah diri enggau Tuhan. Haleluya. Malam Jesus ti ditangkap, iya ngambi ruti tu lalu mechah lalu meri terima kasih. Iya lalu mechahka ruti tu. Lalu iya madah, Tu meh tubuh aku ti pechah genap ungkup genap iku kita. Di tubuh Jesus di bag nama tu dijamah, iya mega disipat, telih, bakal. Lalu jaku iya madah, enggau bakal enggau abi telih Tuhan iya ulih ngeraika tiap penyakit. Nya alai ti kitai bisi penyakit nama aja medis kitai sama ada ari segi rohani kitai, ari segi fizikal kitai, Tuhan ulih nyumanka kitai. Arapka Iya sereta nama arapka Tuhan sereta mega besampi ngagai Iya minta Tuhan nyumanka kitai. Aram kereja ku utai tu ku Tuhan kena kali kena kita ngingatka aku. Nyadi tu meh sehari tu kitai ngenang pemati Tuhan Jesus ti udah ngampunka kitai, ti udah nyelamatka kitai. Aram kitai ngambi ruti tu. Ba makai malam nya mega ba pemak, uh, makai nya mega Jesus ngambi mangkuk tu lalu iya madah Mangkuk tu ti ngelambangka sempekat ti baru, kena nanggam sempekat ti baru. Lalu tu ngelambangka darah Jesus Kristus. Darah Jesus Kristus ti udah nayaka kitai. Darah Jesus Kristus ti udah nuchi dosa kitai. Nya alai kitai udah nyadi beresi laban pengerindu Tuhan. Kitai udah dituchi ngena darah Jesus Kristus. Dosa kitai udah dibuai, diterusul, di ditusur ngena darah Jesus Kristus. Nya alai, nama aja dosa ke diaku kitai, kitai pechaya Tuhan ngampunka kitai. Lalu maya Tuhan udah ngampunka kitai, Tuhan madah badu bedosa agi. Nya alai, aram kitai ngambi anggur tu. Haleluya, haleluya. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Haleluya Rabashandar. Kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan. Terima kasih ke regang Nuan, terima kasih ke darah Nuan Jesus. Terima kasih ke tubuh Nuan ti udah dibagi ke Nuan, ti udah pecah uh, diberi Nuan ke tiap iku kami. Nya alai Tuhan pagi tu kami datai ngagai Nuan. Kami meri terima kasih ke darah Nuan ti udah naya ke kami. Darah Nuan ti udah naya Diperechik ke nuan awak ke nyadi ke genselan kami, awak ke nyadi genselan ke pengampun penyalah kami. Nya alai Tuhan kami pagi tu nyerah ke pengidup diri ngagai jari nuan sekali agi. Mega Tuhan aku besampi awak ke nuan terus ngelindung kami. Iya ke sakit nuan ngerai ke iya Tuhan, nama aja penanggul kami Tuhan nuan nyereta kami. Nya alai Tuhan Jesus, iya ke di rumah dia Tuhan, kami besampi awak ke nuan meruan ngelindung nyaga kami semua. Nyaga diri sebilik kami Tuhan, nyaga kaul kami diri sebilik pia mega nyaga kaul kami enggau Nuan. Nya alai, Awakka pengerindu Nuan Tuhan meruan dalam kami lalu jaku Nuan mega Tuhan diperatika kami siang enggau malam. Pia mega Apai kami besampi, awakka idup kami semampai belalauka Nuan sereta ajar kami Tuhan idup kudus, idup uh, idup nitihka jaku Nuan. Nya alai Tuhan kami nyerahka diri ngagai jari Nuan sekali agi. Semua kami terima kasih laban Nuan Tuhan udah bejaku ngagai kami pagi tu. Sereta ajar kami Tuhan awakka kami nyadi anak Nuan ti ngasi sereta kami besampi ajar kami Tuhan nyadi orang ti arap ti dikerinduka Nuan. Terima kasih Apai, kami nyerahka semua tu, nyerahka semua kami, pengerai kami ngagai jari Nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amin. Tuhan merekatka semua kitai, nyadi kitai gempuru baru ba minggu ke baru nengah online ke baka tu. Jadi ngarapka kitai semua terus sama uh, nama terus enggau gempuru tu padah ngagai diri sebilik kita, baik apai indai kita, baik bala kita ke bukai. Nya alai menyadi Tuhan merekatka semua kitai. Amin. Jesus rinduka kita.